pa bo skucha kiko nan tin di bisa. Nos ta pasa pa e rueda di prensa. A traves di bo live 99 nos ta bai drenta ku esaki. Pues nos ta pendiente pa manera ku nan ta kla nos ta bai uni tambe a traves di bo live 99 i pa nos bai tende kiko tantu señor Benito Dierks pero tambe señora Yona Chirino Felida ta bai tin di bisa. Pues esei ta e motibu ku nos ta nan presente na kas pa dor di bo kaminda ku e Rueda di prensa aki ta tuma lugar y Radio Live ta presente. Ah, James. Pone na mute. No, e tin ku pone su mes na mute. James mute, James su telefon ora. Anto ora e ta papia e ta sende. Si, pa nan reis e reis e reunion e. Rustig, rustig. Si, pero e ta skucha nos. James. Ela mute? Ok. Nos ta pendiente pa nos wela esaki ku e rueda di prensa di partido UPP. Bon dia, bon bini. Kere yama bon bini nos nan tur pa e rueda di prensa awe meinta di parti di frakshon di UPP. Nos tin sierto reglanan chikitu pa nos por tene nos na dje pa por guia e rueda di prensa aki den bon kamindanan. Nos ta tene respet pa otro, nos ta respetá preguntanan, nos ta respetá respuestanan. Anto laga nos laga e reunion kana un kaminda ameno. Den e parti ei, mirando ku nos a yama e rueda di prensa awe, nos ta keda tambe ku e derecho di Kanselá sierto preguntanan òf di pidi bosan di bandoná e rueda di prensa pa asina ku e meta di informá e pueblo debidamente. Danki pa bosan koperashon pa ku esaki. Anto Eric nos por kuminsá. Danki Gisette. Un bon dia na tur esnan ku ta sigui nos. Danki na prome lugar pa aseptá nos invitashon pa e rueda di prensa di awe. Anto mi ta usa e momento mesora pa yama boso tambe esnan ku no a bin ainda aki den bon bini kaluroso den nos Club di Union y Patriotismo. E di motibu di nos reunion reda di prensa awe ta pa nos duna e otro banda, nos banda di medaya pa loke ta trata e akontesimentunan ku tabatin den e ultimo dianan ku a bai. Anto pa asina nos tambe por duna e informashon ku nos ta dispone di dje en bes di kada bia bai kore tras di deklarashonnan ku ta wòrdu duná aki i aya ku ta laga nos bisa trese un bista eróneo di loke e situashon en realidat mester ta. Mi ta haña sumamente importante pa nos bai bek un ratu na e hecho ku na kuminsamentu di aña binti binti i seis tabatin turbulensia i problemanan den e koalishon anterior ku tabata formá pa Demokrat ku señor Vrolijk anto ku Emilio. Nos tur sa ku e problema ei a eskalá te ku e señor Silveria a bandoná den e kaso aki e koalishon anto ku a bin e nesesidat pa forma un koalishon nobo. Mi tin ku bisa for di e salida ku UPB a tuma di a duna di konosé ku nos tabata den oposishon. pa e añanan òf e periodo ku tabatin promé ku esei i nos a hasi nos trabou den oposishon konforme e lokualnan ku nos a palabrá den nos partido. Nos a disidí tòg, mirando e situashon ku no tabatin un impase ku no por a sali di dje, anto mirando e echo ku a pone basta preshon di parti di komunidat i tambe di hopi komentaristanan ku esnan ku ta ku ta hasi duna informashon pa pone preshon riba UPB pa tòg asumí e responsabilidat komo e partido, e frakshon mas grandi den Konseho Insular ku tin tres asiento. Nos a bai mesa ku diferente frakshon, anto un di e frakshonnan ku sigur fe den salida tabata un problema pasobra nan mi ta mi ta bisa kinan ku MPB for di salida ta demostrá ku parti gobernashon òf e lineanan di gobernashon i kiko mester wòrdu hasí pa por goberná na manera debe ser. No ta wòrdu rekonosé pa MPB. MPB sigur pa e falta di organisashon ku nan tin den nan mes propio seno, den nan propio partido, entonces esei tur hende por por mira un partido ku tabatin kuater asiento a baha bai te na unu i diferente miembronan di e partido ei a bandoná e seno di nan di nan partido, ke manera e parti di organisashon ta laga hopi di deseá. Nos komo UPB Tòg mirando e responsabilidat e momento ei nos a mira ta mihó keda afó. Nos a disidí dar un paso atras, anto te na momento ku señora Cervera bolbe hasi e aserkamentu atrobe pa wak por yega na un koalishon tòg. UPB a disidí na e momento ei di basha tur sort di awa den biña pa nos por a yega na un koalishon pa asina por sirbi e interesnan di Boneiru durante di un gobernashon di krísis. En poria di crisis cu lo a tuma lugar pa mas o menos dies pa diesun luna. Nos tin cu recorda tur hende cu no tabata despues di un eleccion cu nos a forma un coalicion nobo. E tabata un coalicion cu a worde forma specificamente pa por pasa door di e periodo di crisis y yega na eleccion binti 27. Lamentabel ta cu na Boneiru y sigur na Islanan Bes no tin e forma pa por yama un eleccion prome cu e fechanan stipula pa e kieswet. Ki ta pasa? Na Hulanda gemeentenan tampoco no por yama un eleccion ora cu tin un laga nos bisa cali e crisis den e gabinetenan. Si ora bo ta papia di e laga nos bisa Tweede Kamer Nan sí por yama elekshon na momento ku gobièrnu kai. E paisnan Aruba, Kòrsou i Sint Maarten tambe konosé e proseso i tambe tin e derecho demokratiko ei di por yama un elekshon ora ku gobièrnu kai na e islanan ei òf e paisnan ei. Nos no tin e posibilidat ei. Dus nos mester wak kon ta mara huntu pa yega na un te pa yega na final di e periodo komo e periodo pa yega na un elekshon nobo. Mi tin ku bisa ku nos a asumí e responsabilidat tòg, anto drenta den e koalishon ku MPB sabiendo ku e falta di organisashon den e partido ei, anto e falta di vishon, e falta di por traha huntu den un gobernashon pa por hiba Boneiru dilanti, nos ta sa ku e ta un riesgo ku MPB. Pero tòg nos a disidí ku nos ta drenta den e koalishon pa asina por sirbi Boneiru su interesnan. Nos tur a mira despues di tres luna kaminda nos a bin ta remarká ku durante tres luna largo e koalishon no tabata bin huntu, no tabata reuní huntu, anto kada bes di nobo bo ta haña un, laga nos bisa, un táktika, un strategia di parti di MPB pa e reunionnan di koalishon no tuma lugá. Ta imposibel, mi ta kere kada kada persona por analisá pa nan mes. Si bo ta den un club, den un famia of den un organisashon, bo mester reuní huntu pa por plania kiko ta bira bo próksimo strategianan, ki ta bira bo próksimo plannan. Nos koalishon a traha un programa di gobernashon, un mini programa di gobernashon ku mester fungi for di binti 26 pa binti 27, un aña di gobernashon. Nos a traha kuadro. Anto nos ta biña e ora ei kon e kolegio ehekutivo ku ta bestuurscollege tin ku funshoná denter di e kuadronan ei. Pero ta importante den tur situashon, tur tur mi ta kere tur tur gobièrnu, no solamente na Boneiru, tur kaminda ta masha importante ku e koalishon ta reuní regularmente pa por fiha, kontrolá, anto disidí ki direkshon ta sigui kana. Pasobra ta yega momentonan ku bo tin un. ahustá. Si dado momento e bo ta mira ku e plan ku bo a traha laga nos bisa pa e aña ei mester di ahuste. Anto esei ta lokual ku UPB a hasi. Kemey di nos a purba ta yega na e reunionnan di koalishon ei masha tantu bia. Nos tin tur prueba kaminda ku MPB kada bia di nobo tabata boikoteá òf no tabata presentá na e reunionnan anto na último momento ta kanselá e reunion. Awor nos a yega kuater luna di e koalishon. Tabatin un reunion durante e promé tres lunanan, anto un reunion ku tabatin di koalishon ku a tuma lugá djamars siman pasá. Na momento ku nos a habri reunion tres or atardi, a disidí ku e reunion lo tuma lugá pa un ora. Nos a risibí, nos no a risibí afzegging di niun hende, anto Henny Santilman no tabata na mesa na e momento ku reunion a kuminsá. El a skohe pa drenta via digital. Den e reunion kaminda ku esei a tuma lugar mas o menos 25 pa 4, kaminda ku 25 minüt promé ku e reunion mester a terminá. Na momento ku nos a konstatá ku nos no por a atendé ku tur e puntonan den 25 minüt pasobra e no tabata ei, nos a disidí ku nos a skòrs e reunion pa e por kontinuá djaweps. Anto detayesnan di e reunion di djamars a wòrdu, laga nos bisa, pone na disposishon di media i di otronan kaminda ku nos a reuni internamente riba sierto puntonan òf un punto por sierto. Anto e punto ei a wòrdu tresé pafó komo si fuera ku ta esei ta e bèrdat ku MPP kier a demostrá òf laga. Nos a bisa ku nos lo no reakshoná riba e puntonan ei ku nan a trese dilanti pasobra nos por prueba ku e partido MPB ta no solamente basa su mes riba redashi i mentira, pero tambe riba afektá, hasi daño na nòmber di otro hendenan sin ta nesesario. Nos lo no baha na nivel pa bai menshoná nòmber di niun hende, ni di nos banda ni di nan banda, solamente pa yega einan un bes i na e punto kaminda ku nos sí a bin komprobá ku despues di basta dia ku nos duna indikashon ku MPB tin un dòbel agenda. Pasobra imposibel ku nan ta skohe pa kada bia di nobo skuif nos reunion di kolekshon, di modo ku nos no ta wòrdu informá di kiko ta pasando òf laga anto pa nos plania huntu kon ta sigui bai dilanti. Anto e pida aki awe mi ke bai ilustrá ku e dòbel agenda ei tabatin mas kos otras i ku a base di esei IPB mirando tur e echonan dòbel agenda E manera ku nan ta tilda nos di tur sort di kos, yama nos pa korupto, pa koblase ku kumpinchinan, nos a bisa imposibel ku un partido ku ta sali for di oposishon, den e kaso aki UPB ku tres asiento, e frakshon di mas grandi den Konseho Insular, ta sali pa traha na bienestar di pueblo, pero den e mesun koalishon nos ta haña Nos bisa e preshon di ta den oposishon komo si fuera den oposishon nos ta. Ke manera bo no por goberná di e forma ei. UPB ta un partido konosí ku na momento ku UPB ta na mando tin moveshon, tin kosnan ku ta tuma lugá. Anto esei MPB tin ku siña komprondé. Anto mi ta kere e madures polítiko ku nan falta ta demostrá klaramente ku te ainda nan no komprondé e parti ei. E parti di sigui bringa, akusá, anto sin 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 ku nan tin rason. So mi ta nos a prueba un bes aki a base di kiko nos a bisa ku nan tin dòbel agenda, anto ku nan ta saka hopi mentira pa loke ta trata e relashon ku nan tin ku ku UPB. Nos a papia over en bèrdat di e asuntonan di e biro medewerkersnan pa pa loke ta trata e konseheronan. Nos a haña tegenwerking di parti di MPB. Nos tin ku bisa ku nos a wanta un ratu ku e parti ei pasobra nos tin ku komprendé ta kon si MPB tabata ke. Anto MPB su voorkeur ta pa traha ku OVO. Esei ta e voorkeur ku MPB tin semper. Anto e OVOnan ei semper tabata problema di MPB. Pasobra nan no ta realisá ora ku bo ta bai traha ku OVO ku bo kantidat di sèn ku bo ta saka for di e aparato, for di e kabo di gobièrnu ta muchu mas tantu for e ora ku bo paga un ámtenar ku ta traha den servisio. Mi ta pone un ehèmpel. Na un departamento, mi ta mi ta sita asun di finansas mes, tin dies, tin 20 kolaborador, 20 trahador. Ku ta sali nos mas o menos 1.2 mion pa aña. Nos tin na otro banda nuebe òf ta dies hende den OVO ku ta sali nos e mesun montante pa aña. Keme ku otro palabra, mind you, OVOnan ta limitá e empleadonan públiko na mitá. Keme ni bo tin dies den OVO mientras bo por tin 20 pa e mesun sèn ku bo ta saka di parti gobièrnu. Anto esei ta algonan e kosnan ku nos a ilustrá ku nos UPB semper a bisa den den e periodo ku a surgi aki, nos no ke traha ku OVO pasobra nos sa ke ta kosta gobièrnu muchu mas sèn. Awor, nos a papia over di e situashon aki di ovo, nos a bin mira ku despues di hopi investigashon ku nos mester a hasi, buska kinan ranka ya banda pa nos a bin haña un komishon ku MPB a laga nos bisa a inisiá den e periodo aki di e gobernashon. Ke manera di koalishon a haña nan ku sorpresa ora aki di tin un komishon ku yama CROC ku ni partido UPB ni frakshon Salmo Severi no tabata sa esei. Anto ora nos a bai find out kiko tur tin den e komishon of e besluit di krok aki, ku nan a yama krok, nos a bin haña sa ora ei un di e puntonan dikon nos a bisa ku MPB tin un dòbel agenda. Anto dikon e konan ku MPB ta akusá nos di dje, nan mes ta forma parti di e hecho ku nan ta traha nan klan, anto den e klan ei nan ta hinka nan hendenan ku ovo. Awe nos a logra pone e besluit ei, nos a logra risibi e besluit ei ayera toevallig, anto nos a saka un kopia pa tur hende mes ku ta presente por mustra, laga nan mes por mira pa nan mes di di kiko nos a pian over di e besluit di kròk, kaminda ku MPB ta faboresé su hendenan pa por denter e aparato ku ofonan lukrativo. Anto, den un addendum ku tin den e mesun besluit ku a wòrdu pasá den BC, riba inisiativa di MPB, ta pará den e addendum ku lo ofresé e ekspertonan ku nan lo buska un 15% mas riba e tarifanan normal ku ta paga den un ovo. Nan ta kinan. Anto mi ta pone, nos a pone nan na disposishon di prensa awe, pa prensa tambe por kompartí esakinan ku pueblo, di moda ku e komentaristanan, ku e analistanan ku tur ta pretendé ku MPB ta asina heilig, pa nan mira kon nan si ke derochá plaka di pueblo pa loke ta trata nan partido. Dios a pidi ku mi ta lag'é pa na bosonan, bosonan por ta liber pa kohe un eksemplar bai kuné, anto pa bosonan mes por mira boso mes den e instelling sosial aki kiko ta lokual ku MPB ta para p'e. Ovo pa hendenan ku ta di nan, ami ta bisa e palabra kompinchi pasobra nan ta nan ta tira nos di dje, pero nan hendenan si nan ke trata di un forma ku hanskun di felpa kaminda ku den un ovo ku nan ta risibí mas sèn. Nan ta risibí estadia, asta tin nan ku ta bin di afó ku mester risibí tur sort di gastu, kompensashon pagá riba sèn di ovo. Anto ta akusá UPB di ke hasi kosnan foisla òf ta hinka hende den aparato di un forma no legal. Shownan, akinan nos ta mira kon MPB ta trose bèrdat. Papia mentira, anto saka kalumnia a yega nos partido ku ke mustra ku nos si ke goberná. Nos ke traha pa por goberná. Ta p'esei mes nos a disidí ku nos a tuma e reto di por hasi e trabou di por goberná e isla aki di un manera responsabel. Pero si MPB kada bes ku kada si un muska pasa, un sangura pasa, un kiko ta pasa, nos ta haña nos ku problem ku MPB. Pasobra nan no ta komprondé kiko ta e tarea primordial di un gobernashon. Anto nan a demostrá esei diferente bia. Anto nos ta lamentá esei. Mi ta kere ku den kuadro aki, ora ta akusá otro, nan mester wak awor aki den nan mesero. Anto mi ta kere awor aki ku nos bai saka esaki na pueblo na klaridat, pa tur hende puntra nan mes kiko nan tin na MPB. Anto dikon Nos komo UPB mester bai sigui traha ku un partido ku ta saka kalumnia, ta saka mentira, anto ta hasi un chanchuyo di un porta patras. Pasobra esaki si nan a tene fo'i nos, nos ta sa nada di e besluit aki. Kaminda ku nos no ta sa nada, absolutamente nada di e besluit aki. Anto e besluit aki ta demostrá ta kiko e plannan entre otro di MPB tabata. Dus, esei ta liber pa bosnan mes por mira, anto saka bosnan mes konklushon i pa foral e analistanan, komentaristanan ku a a lastra UPB pa tur sort di kos e ultimo dianan aki kaminda pa nan por komprendé o laga nan saka nan sòma hopi kiko nan ta bai pensa òf bisa di MPB. Pasobra esaki ta e realidat. Nos tin nada di skonde, nos nan ke nada papia di transparensha, nos kere nos demostrá di ta tur transparente mundu ku tin. Anto esnan ku nan ta pretendé ku nos ke ku nos ke faboresé, nos a papia bon kla den reunionnan anterior. Promé ku a yega asina leu ku a nombra e diputado ku ta wòrdu nombrá último aki, esta señor Dennis Martinus, a palabrá tur kos promé ku e reunion a tuma lugá pa nombra e diputado. Anto despues di nombrashon di diputado bo ta mira kon MPB a bòltu 180 grado ta mustra nos tin prueba kaminda ku nan meta pone riba agenda nòmber di dos persona ku nos a bisa ku nos ta kere importante pa nan ta den e aparato pasobra nos sa ku nan tin e kapasidat di yuda nos, di yuda e isla, di yuda e aparato pa sali pa sali dilanti. Nan a bombardiá nos komo si fuera ta algu ilegal nos ta bezig hasiendo. Kaminda ku un di e personanan ei ya kaba ta den tabata den biro, tabata den e aparato trahando, funshonando i ku mester a wòrdu hinka bèk den e funshon. Ta riba insistensia di MPB. Pa por a inversión Elvis tin ashu den e biro hunto ku e diputado nobo a subi, nos a disidí ku nos ta hasi e versuiknan ku nan a pidi di moda ku nos por traha na pas keriendo ku bashando mas awa den biña ku nos lo por a logra tòg resultado. Awor si e resultado di no ta asina anto nan ta disidí ku nan ta bai mòrs ku nòmber di hende anto tilda UPB komo si fuera ku nos ta hasiendo kosnan ilegal. E palabrashon ku tabatin ku e persona ku a sali di e biro ei mester a wòrdu hinká na un otro Departamento pa por sigui funciona pa yuda nos sali pa e problemanan cu nos tin sigur den e parti di RNO. Nos sa cu tin cu tin empleadonan di RNO cu ta haci nan trabou di moda cu nan por haci lo maximo posibel, pero nos sa tambe cu nan mester yudansa, anto nos ta tambe cu sin e yudansa colectivo, sin e yudansa di profesionalnan cu e experticio necesario, Nos ta keda chambuká promé ku nos por yega na resultado. Nos no tin tempu pa pèrdè. Nos ta kere ku e desishonnan ku UPB ta tuma tabata juist pa saka nos for e situashon ku nos ta den, esta Boneiru. Anto si MPB no ta komprondé e pidi, nos ta nos ta nos ta bin realisá e ora ku e madures e madures polítiko no ta esaki nan. Anto e kos mas fásil pa hasi ta di Tila partido UPB. Anto tur analista, comentarista, mi ta bolbe ripiti trobe, find out kiko ta e bèrdat, pasobra nos a pone nan na disposishon, anto ora nan hasi nan preguntanan kiko nan tin na un partido manera MPB. UPB a demostrá ku nos a hasi nos trabou i nos ta hasiendo nos trabou, nos ta tuma e parti ku nos ta kere ku pueblo meresé. E atenshon ku nan ta pidi di nos, tur e tur e pèrmitnan ku ta ku ta stanká, tur e problemanan ku a bin ta surgi último tempu den e parti di ekonomia di Boneiru, e parti turismo ku ta kai den di Boneiru, tambe diferente otro partinan ku nos mester atendé pa por yuda salbaguardiá e situashon ku tin aktualmente. Pero no, MPB ta pensa otro, anto nan tin ku kaba di kibra UPB. Pasobra UPB ta un problema den e totalidat. Kaminda ku nos ta suppose di trata otro manera kolegial, manera ruman den un koalishon. Pero esei no ta e kaso. Esei no ta e kaso. Pasobra tur dia di nobo nan ta saka, nan ta buska, buska motibo ku no tin tampoko traha motibo, fabriká motibonan pa por traha kontra di UPB. Anto ri kon nos por traha ku un partido ku no ta duna nos espasio pa goberná? P'ei nos a disidí ku nos a kita e konfiansa den e partner di koalishon ei, anto huntu ku e partner Silberi nos a sigui den kombersashon pa mira kon ta sigui. Dus den e próksimo reunion di Eilandsraad ku ta bai tin, e fecha no ta konosí ainda, nos lo bai determiná ahorita kon ta sigui ku e asuntu di koalishon aki. Pero en todo kaso UPB a tuma e desishon ku nos lo no traha mas ku un partido manera MPB. E no ta kumini nos. Nos tin ku remarká tambe ku e forma ku nos a bin ripará ku kada bia di nobo MPB ta trata di hinka nos den skina òf den huki akusando nos di kosnan ku no ta kuadra. Mi ta kere ku anto dunando tambe mal interpretashon na kona ku nos ta deklará. Mi kolega Jonan tin mester a duna un deklarashon kaminda nan ta kohe bòlte den nos kontra komo si fuera nos a pidi pordon pa nos hechosnan. E pordon ta wòrdu pidí pa nan. So ta nan eindelijk no ta komprondé gobernashon. Nan no ta komprondé ku ora bo saka mentira bo tin ku skòrda bon kon kiko bo ta gaña riba dje pasobra e ta bin bèk pa bo. E por yama boomerang. Anto a ta boomerang aki. So nos a bisa ku MPB tin dòbel agenda, nos ta pruebando ku nan tin dòbel agenda. E hecho so ku nan ta keda sin bin reunionnan di koalishon, bo ta mira klaramente ku nan tin kosnan ku nan no ke pa nos sa. Ayera tabata e. Kontinuashon di e reunion ku mester a tuma lugá djamars, tres minüt promé ku tres, señor Henny Thielman ta manda bisa, Mihó nos kanselá e reunion awe. Nos tin e pruebanan. Ok? No ta bal la pena mi prende tur kos pone pa bosonan aki riba, por si boso a mester dje, gustosamente. Pasobra nos di mester gaña riba ñuende. Nos keda transparente, nos a keda mustra ku e hecho ku ku MPB no ta duna informashon den kolekshon na su partnernan i ta nan so ku un asiento ku dirigí un gobièrnu di sinku asiento òf un kolekshon di sinku asiento, anto nos no ta permití mas pa nos wòrdu usá komo buriku, ta buriku di di karga pa MPB. Basta, basta di kalumnia. Basta di keda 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 tilda nos di kosnan ku nos no ta. Anto awor aki bai splika, laga nan bai splika pueblo awor aki nan komishon di kròk ku nan a introdusí pa por akomodá nan hendenan. Anto esei ta e realidat, esei ta e bèrdat. UPB no tin ni un hende ku ofu den aparato gubernamental. Ni un. Dus nan peña saka, nan bai splika ku e robot di tur e ovonan ku tin for aña 2019 bin ariba ta ken ta na fabor di ovo of laga. Anto nan bai splika pueblo esei, e pida ei. Dikon nan ke paga mas tantu sèn for di normal un aparato ku mester gana kaminda ku e ambtenarnan si tin un salario komo ambtenar. E diputadonan tin un salario komo diputado, gezaghebber tin su salario komo gezaghebber, anto e konseheronan i e direktornan di biro. Un hende ku ta drenta pa gana 15 por shento mas ke ta ariba e tarifa di un oven normal ta bai gana mas sèn tur hendenan aki pareu. Anto esaki ta lokual ku nos si mester aseptá? Hamas. Nos no ta presta nos mes pa por wòrdu usá di e forma aki. Anto mañana bisa, Ah no, pero boso ta tabata den koalishon. Kaminda ku e komishon di kròk aki no a wòrdu palabrá, no a wòrdu diskutí, pasobra MPB no ta bin ni reunion di koalishon pa nos diskutí ariba un posibel komishon ku a wòrdu lantá. Nan a lant'é, el a wòrdu pasá den BC, pasobra den BC tambe si no tin feedback di parti koalishon, Nan ta hasi lokual ku MPB ta bisa epa e koki ta algu nos ta mira mihó pa Boneiru, anto den nan forma pas'e. Dikon nan no bin habri esaki klaramente saka nos den koalishon, den reunion di koalishon pa bisa nos esaki ta e plan, esaki nos ke hasi, ki boso ta pensa di dje? Nada. Nos mester a kore tras di koki pa nos haña riba mesa awe. Pero awe prensa tine, pueblo tambe por tuma bista y tuma nota den dje. Wak pa bosan mes, atende, wak kico MPB tin pa bisa bosan over esaki. Nos ta sinta akinan, mi colega, nos colega James Kroon cu ta hunto cu nos via digital. Nos ta sinta akinan cu consenshi limpi, anto nos ta cla pa atende cu gobernacion mester debe ser, pero no cu MPB mas. Esei ta duidelijk kla, raspá. Nos ta bai mira e ora ei kon ta bai sigui ku henter e asuntu aki. Awe mèrdia nos a haña un sita ku nos gezaghebber pa nos por elaborá riba e último akontesimentu aki. Anto despues di esei nos ta bai disidí ora ei kon ta sigui verder pa loke ta trata e parti di koalishon. Mi kier a wak si mi kolega por tin algo, James por tin algo di agrega na e. James ta skucha? James por ei? Sí, mi ta ei, mi ta ei. Ok, mi sa si bo a skucha, bo a skucha e. Bo a entendé mi? Ah, bo a skucha? Sí, ma por tur kos. Ok. Bon dia, einan. Mi ta Por di akuerdo ku lokual ku nos lider di frakshon a trese dilanti i mi ta sostené tur e palabranan ku no trese dilanti pasobra esei ta e bèrdat. Danki James. Yona? Sí. Bon dia. Mi tambe ta uni mi mes na palabranan ku nos lider di frakshon a presentá. Anto sa por mira ku nos tene riba papel pasobra no ta loke ku lider di frakshon a pensa el a bin papia. Ta algu ku den koalishon, den nos frakshon nos a sinta, nos a papia i nos a planifiká kon nos ta trese. Mi ke papia riba dos punto spesífiko. Anto esun promé ta pordon. Mi a men, I, I meant kompletamente di kurason pordon. Pasobra atrobe mi ta bolbe ripití ku nos komunidat no ta meresé e kos ku ta pasando aki. Anto no ta tur kos bo por papia i no ta tur kos mi a bisa e dia den Eilandsraad. Pero awe mi ta bis'ele òf parti atrobe. Anto mi ta kuminsá na usa e frase, e e dicho na papiamentu ku ta bisa, Maske ku un makaku bisti renchi di oro den su nanishi, e ta un kos mahos i e ta keda un kos mahos. Anto mi ta yamando niun hende makaku, ni mi ta yamando niun hende mahos. Nan karakter. E kos ku ta den karakter fuerte di hende, esei ta keda sali. Anto awor aki, despues di tres, despues di dies dia, nos tin ku ta konfrontá ku e mesun kos pa motibu di karakter mahoso. Mi ta lamentá. Mi ta lamentá ku komunidat mester ta para un biaha mas dilanti di e insertidumbre aki. Pero ami ta kla ku e koalishon aki no e siman aki. Ami ta kla ku e koalishon aki tres luna pasá, promé ku el a kuminsá. Pero, nos a pone bienestar pa nos isla dilanti. Nos a pone e hendenan pober, nos a pone esnan sin kas, nos a pone e kayanan, nos a pone tur e kosnan dilanti anto a bisa ban traha huntu pa nos wak kon nos ta logra. Lamentablemente, p'esei pordon. Pasobra pordon pasobra mi a kere den e kos bon ei. Mi a kere ku e kos ei ta ta bon. Lamentablemente, lamentablemente ku nos tin ku sinta awe i konstatá ku nos konfiansa poné den e partido ei a wòrdu un biaha mas trapá. Dikon un biaha mas? Pasobra awe nan ta tilda atrobe un moshon ku ami a pasa pa por hasi trámitenan pa nos por rekonstruí Landhuis Karpata. Shonnan, na aña 2022 MPB ta ta den Bestuurscollege ku dos di e tres diputadonan. Dos di e tres diputadonan. Anto un di e dosnan tabata ta señor Hennyson Thielman. Hennyson Thielman a bai di akuerdo na aña 2022 pa pasa, pa traspasá terenonan di kaminda Karpata ta pone pa e Fundashon Cocari moda ku por sigui haña fondo pa por restorá. Shona awe despues di dos aña, despues di kuater aña, despues di kuater aña e mesun Hennyson Thielman aki ta bisa ku nos gobernashon ke hasi kos pa nos kompinchinan. Ken a firma e BC besluit? Ken a firma no, ken a tuma e BC besluit na 2022? Anto nos no por sigui, pueblo no por sigui, nos no por keda basha awa den biña. Tin dos kos, òf UPB ta sigui basha awa den biña, anto pueblo ta sigui haña e mesun kos aki, òf UPB ta bisa nos ta stòp, anto nos ta ban pone atenshon na e kas, na e kuminda, na e koriente, na e kaya, na e dolónan ku tin na pueblo. Pasobra awor aki loke nos ta pasando aden ta keda kore tras di un. Di nos nos partnernan pa nos por bisa nos por goberná. Djis pa nos ta den gobernashon shon nan nos nos UPB no tin mester. I si UPB bisa ku e e tin mester, ami lo no mester, pero mi ta kontentu ku mi dos koleganan. Favorabel cu nan tabata den e nos bisa den programa di gobernacion pa bo por atende cu nan den coalicion. Anto di coalicion ta tin un idea y tin e plan kico ta sosode a laga. Anto e bc por ehecuta. Pero no tabatin niun reunion di coalicion pa nos ta sa kico si y kico no. Dus e diputadonan di BC ta sali for di e punto di bista ku ta algu kolegial ku nan tambe ta kere ku awor un palabrá kaba ku no sa tur kos anto ku nan tambe ta tuma desishonnan a base di loke ku MPB ta presentá. Anto nos ta respetá aki nan ta kaminda nos ta respetá dualismo pasobra nos no drenta den e BC ku bisa hey esaki si esaki no no. Pero si nos mester bespreken kon hasi, ta p'esei tin reunion di koalishon. Anto reunion di koalishonnan no tabata tuma luga. Dus nos a respetá dualismo. Anto a base di esei, e kon nan ta pasa den BC sin ku nos a duna un bista eigenlijk di e kon nan ta òf no. Para bon, nos a pidi na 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 inisio, por por sierto kaminda ku frakshon Serveri a bisa ku nos ke traha, e ta preferá traha ku tres vak gediputeerden. Nos a bai de akuerdo ku esei. Den e ultimo paso ku a wòrdu tumá aki, MPB a bin ku persona no ta vak gediputeerden, pasobra ta realista. Nos a basha awa den biña, nos a guli, nos a traga pa e bienestar general. Menen ta hopi kos nos a soportá desviá fi dje pa por mantené e koalishon. Mantené e koalishon, koalishon, koalishon. Pero bo ta ripará klaramente ku e situashon aki tabata un situashon ku ya kaba no tin paso patras. Ta e direkshonnan ke bai. Anto nan ke tuma tur desishon. Manda e konan BC pa e konan pasa pasobra ta nan si tin nan komunikado of nan nan kontakto ku nan diputado ku ta presenta e proposishonnan na e otro diputadonan. Ku ta reuni pafó di BC. Anto eksaktamente. Ai ta kambio. Pero nos spera e kontesto ora kontesta. Ya ku nos ta riba e pregunta mesora. Kiko ta un pregunta? Nos keda riba e pregunta pa nos keda kla. E ora ei si mi saka konklushon ta diputado Joselito Statia tabata den funshon e ora ei pasobra pa awor luma Dennis Martinez a huramentá. Korektamente. Duidelijk, esei mi keda tende. Lokual ku Jona òf señor Derksen a bisa kaminda ku MPB ayera den un entrevista ku nos el a bisa ku lokual nèt kontrario ku UPB ta disiendo dilanti ku en bes manera señora Jona a bisa ku Ban wak e awa of e tarifa di koriente, ban wak pueblo, kaminda, etc. Señor Henson Timan a bisa ku al kontrario, ku bosnan ta para riba un persona en bes di papia di desaroyonan of lokualnan ku tin ku bai sosodé ku na Boneiru ku e koalishon, ku gobièrnu, anto bosnan ta papia otro idioma. Over di nombra hende. E ta nèt kontrario. Si mi no a wak e papel ainda, pero lo ta No, bon pero semi pa semi delante pa bo wak e, pasobra e koko nan ta bisa nèt kontrario ei, e ta para aki den. MPB ta esun ku hinka hende ku ovo. MPB ta esun ku hinka hende ku ovo. Mi ta kere den e entrevista ku ta ku nos lider politiko tabatin ayera na Aimet, na Life FM, tabata para El a splika e bida e bon kla tokante di obo i ken si i ken no. Au kiko ta sosodé? Pasobra bosan no ke traha ku MPB mas, ku ken si bos UPB lo por bai traha òf ta pensa di bai traha. Pasobra Boneiru tin seis luna ta bai den un chukumpé ku gobièrnu etsetera etsetera, tildamentu ki tildamentu na e banda. Kiko ta sosodé awoki ku UPB, oposishon òf ta sigui den e koalishon? Di minoria mi sa kon pa ekspres'é kiko ta e plannan di UPB konkretamente awor aki. Ku ken UPB tin pensá no di bai tras si forma gobièrnu òf bai ta bai UPB ta bai oposishon. Mi ta kere nos tabata basta kla ora nos a bisa ku e frakshon ku nos lo no traha kuné ta MPB. Nos ta kere ku tin nuebe asiento den Eilandsraad. Diferente frakshonnan, anto nos ta habli pa papia ku otro frakshonnan, pero ku MPB nos lo no papia mas. So aba nos a duna nan e espasio, nos a duna nan tur libertat, tur komprendementu pa nos por yega na algu, pero bo ta mira klaramente ku kada bes di nobo nan ta trapa e e derecho ku nos tambe tin. So nos tambe ke forma parti di e gobernashon. No por ta asina ku un un partido so ta Kue nos rehen, mara nos a man ku pia manera nos lider consehera. Meneer Juan, na man ku pia, sera nos boka di tur manera, anto nos tin nada na di bisa. Te mester esei no ta gobernashon. Anto ta un un partido, den e kaso aki MPB ku tin un asiento, Ku a ke sali ku disidí kuater bai uno. ku Pèrdè den disidí gobier kon gobernashon lo kana slaga. Kaminda ku bo ta mira klaramente ku uno nan no ta nan no tin organisashon den nan mes, anto dos e falta di vishon pa un gobernashon meneer mester ta. Saka MPB ta asina aki. Awor pa nos sigui riba e mesun tópiko, ya no tin konfiansa den MPB, bo sa no ke traha ku MPB, pero dikon no ta entregá retiro? Paso e diputado di nan tambe ta keda den funshon ketu bai, i awor aki sinku ménos unu ta kuater. Bo por funshoná pero bo no tin mayoria. Bo no por tuma niun desishon, bo por sali na vanguardia di Boneiru, su bo ta bai keda pegá ora bo mester di mayoria riba sierto tópiko. Esei nos bisa pueblo ke sa kiko ta next. Nos un bai sinta warda, nos ta den reces, e koki ta rèk e mané kakiña, diputadonan ta keda sinta aunke nan no por tuma niun desishon, loke ta kosta pueblo plaka. Gobernashon No, ta p'esei sigui. mi ta puntra no, pa Gobernashon ta kontestá. sigui, no? Gobernashon lo sigui. Mientras tanto ku e desishon den Eilandsraad no wòrdu tumá, e koalishon ku ta sintá awor aki ta kontinuá normal. Pero nos a bisa nos no tin konfiansa mas den un MPB ku toevallig ayer a demostrá un bia mas ku nan no ke sinta na mesa ni den un reunion di koalishon. Tres minuut promé ku tres, falta di rèspèt total e. Ke manera di nos ta yega, nos nos ta presentá na e reunion, prepará tur kos, anto tres minüt promé ta manda bisa, Mijo nos kanselá e reunion awe. Nos tin e pruebanan. Nos tin e pruebanan tambe kaminda ku e ta Hennyson mes a mostrá den e promé reunion ku nos tabatin promé ku e reunion di koalishon, kaminda ku nos a sinta bai di akuerdo ku e kambionan, kaminda e swerfmentunan den e bureaunan, kaminda ku lo a akomodá e persona ku nos a saka for e bureau òf ariba nan proposishon pa nan mes a pone otro kaminda. Anto nos tin. E nòmbernan kaminda ku nan a manda bisa nos i nos ta bai atendé e funshonnan di e dos personanan ku nan ta menshoná promé ku e reunion di koalishon di djamas. Ke men nan bo ta mira kon mentiroso un Hennyson Thielman ta. Mi pensa mi ta hende yama pasobra nos tin ku trese kon aki dilanti den forma aki. Pero bo mester trese pasobra pueblo tambe ta verwagt ku nos ta bisa algo, anto ami mi ta bisa e kon aki ta nan ta afecta famia, bo tin kennis, bo tin amistadnan ku e no ta kai den bon tera ska niun hende, pasobra nos no ke papia malo di niun hende, pero e forma ku nan ta ataka UPB komo si fuera ku UPB ta esun ta e buf e bufenbende, e buman tin ku kaba. E tin ku kaba. MPB a manda bisa ku nan no ta komprondé e karta ku bosnan a manda. Nan ta komprondé nada nunka. Mi ta bisa loke nan ta bisa awe. Pasobra no a retirá e retiro for di koalishon, dus koalishon ta keda eksistí, no tin konfiansa den nan. Pero mi no ta sinti ku nan tampoko ke entregá retiro pa kosnan por sigui. Ta p'esei mi ta puntra dikon UPB no ta entregá un retiro, buska por ta un sinku nobo Pa forma un gobièrnu nobo, pasobra bo sa no por bai traha ku otro asina aki tampoko E no. ta e nos ta hende momento aki iresponsabel nan mi kontestá nan mi kontestá nan mi kontestá e mèt nan mi si pero mi tin ku kontestá e mèt anto si ta e mesun kos ora bo ta skucha e mesun konteste ora nos atrobe anto ora ora bo ta interumpí ke mende bo ta bo ta bo ta saka e konteksto i por kontestá e pregunta. Si fine pero gobernashon tampoko gobernashon tampoko no ta bisa MPB nada. Organisashon tampoko no ta bisa MPB nada. En ta kon nan ta komprendé karta tampoko. Ta nada no ta komprendé di nos banda ora lo manda algu pa nan. Kamba i nan bo ta mira e mentalidat di un di un di un partido ku no sa kiko ta organisashon ku gobernashon. Pasobra nada no ta komprendé. Mi ta kere karta ta ta duidelijk. Anto den e próksimo reunion di Eilandsraad ta tuma e desishon. Kamba esei ta mester ta duidelijk pa tur hende. Awor aki naturalmente tur hende sa tambe ku nada ta sosodé pafó di Eilandsraad. Den Eilandsraad asuntu lo tuma lugá. Anto di nan nos ta disi nos ta mira awor ei ken si ta ta partido ku poder ku plaka ku puesto manera nan mes ta bisa pasobra e oven aki ta papia di poder ku plaka. Anto sin ku nos sa di ke se trata di unda nan ta bin kon ta bai anto sin ku nos e kos mas importante no shonnan ora ku tin ovo Ta ku nos no tin control at all kiko ta productividad di hende ku ta bai den e comishon ku MPB ta propone aki. Nos no tin control. Nos no por toets kiko nan a hasi of lak di hasi. Anto einan ta kaminda MPB ke bai. Forma un klik, hasi nan kosnan sin tin mester bin duna nan kuenta di rason na nan partner di koalishon. Anto e wega ta stop. Nos no ta wega mas. UPB pidió reunion tambe ku Gezaghebber. Despues di reunion i nos por tende por ta riba un fecha pasobra bosan por pidió reunion tambe ku karakter di urgensia mirando e krisis ku nos ta den dje. No tin mester warda ora reses kaba, pero si lokual nos ta bai hasi, nos ke papia ku gezaghebber, un persona ku ta e voorzitter di nos Konseho Insular, tambe e tata òf mama di nos pueblo, nos tin ku papia kuné pa nos elaborá riba e kona ku ta tumando lugá, anto pa nos e ora ei por tuma un desishon kon ta sigui. Naturalmente ora nos kabi papia ku e ku nos gezaghebber awe, nos lo bini huntu komo frakshon. Anto di mes ora nos tuma nos desishon, nos ta bai den konsulta ku nos direktiva di partido, ku nos lider polítiko, anto a base esei nos ta tuma e desishonnan ku nos lo bai tuma. Ta kita sosten for di un diputado individual tambe pasobra bo no por funshoná kuné? Nos no ta ekskluí e posibilidat, no. Mi tin un pregunta riba e parti di ku bo menshoná den e parti den karta aki, e ku no tin sufisiente profeshonal. Mi sa ki tin di berdad esaki. Na Boneiru e ta nan ta bisa un suficiente profesional pasobra nan nan sigur MPB ta prefera buska profesional ku ta bini afo ku ta bini yena nan sako na Boneiru anto esunnan ku ta profesional ku ta na Boneiru mes nan no ta buska nan drechi pasobra nan ta di nan koló laga nos ta bon kla riba e parti ei Boneiru tin hende ku por hasi e trabou tin pero si nan ta pretende otro. Esei ta MPB su papia a puntra MPB dikon nan si ta keda kere ku mester buska hende di afó pa bin atendé ku gobernashon, tareanan di gobernashon di Boneiru. Laga nan splika esei. Nan nos no mester splika pasobra nos si ta kere di nos hende. Nos a pidi un señora pa bira un diputado di Boneiru di finansas, kaminda di persona ta legalmente inskribí na Boneiru, biba na Boneiru. Anto nos a pidi e pa asumí e funshon. Nan a bin buska more tilda ku nos a bin kuné djafó. Ta bèrdat, e mentiranan tin ku stòp. Nos si ta kere nos hendenan ku a bin aportá na Boneiru, nan ta biba na Boneiru, nan ta duna nan kontribushon na Boneiru. Anto nos ta kere ku den Boneiru mes nos por saka nos profeshonalnan pa por duna nos un man pa sali for e chukumpé ku nos ta. Sigui bon. Lagun tin ku wòrdu será na na binti 28. Ki plan tin pa nan soluciona e problemanan? Dus, aki nan tin hende ku nos por pone na trabou mesora pa kue dosienan ku ta di problema ei pa atende ku nan. Awor, kisas e hasta e komishon ta un komishon ku por ku por akapará tur esei, pero papia ku nos. Nos ta nos ta bosnan partner di koalishon, papia ku nos. No laga nos bai kore bai buska wak dikon ki e koi ta skondí, bo no ta bin reunion di koalishon pa no papia ku nos. E kon aki ta juist e kon aki ta pone robes ku nos no por no por sigui aseptá. Ken otro palabra un pregunta si. Kisas ya esei tambe wòrdu papiá, kisas MPB a usa e sistema di ovo pa laga nos bisa generá sèn pa kore kampaña kuné. No, nos no ta drenta pidi. No, tu pregunta ta legítimo, no? Mi pone asina aki, pero laga nos pone, laga nos pone tambe riba e nivel, laga nos pone tambe pone riba e nivel ku MPB lo no bai bisa si ku ta asina anto ku no, no ta asina. Nos ta preferá di mantené nos mes na un nivel kaminda ku nos ta bisa kada partido skohe e manera ku nan ta kere ta mihó pa nan hasi, pero si bo ta den un relashon ku un partner di koalishon anto bo no ta komuniká ku nan, e direkshonnan ku nan ku nan ta bai aki ta nifiká ku tin e ta abrí pa tur sorto spekulashon. Anto UPB no por para na banda bisa ah no ta ta no e ta spekulashon nos no ta bai drenta den e detaye laga nan disidi ku nan ta haci nan kos pero nos si no ta partisipa na chanchuyo. Esei mirando ku hopi aña kaba ta 2019 te ku awor aki nan tin ovo pa ta bien larg nan ku ovo den den e aparato. Sí, awor ki nos awor ki gobierno awor ki gobierno ta pagando mas o menos 1.1 of ta 1.2 miyon dollar pa aña na ovo awor ki momento aki. Dus por laga por ta MPB su splika esei mas mihó. So MPB no tin un hende den ovo. Mi a bolbe ripiti e pedido. Awor mi pregunta ta mesora, no tin niun kaminda huridikamente ku ora gobierno kambia, si bo no ta di akuerdo ku sierto ovo, bo por terminá e relashon di trabou tòg? Òf no tin e, na mi usa e palabra bòlsnan pa tuma sierto desishonnan asina? No solamente, hopi bon pregunta Aymer, no solamente bo por tuma desishon pa terminá e ovonan, tambe bo por bisa e gobierno òf e periodo a terminá, bo ta disidí ku bo no ta sigui ku ovo mas, bo ta buska un profeshonal den e servisio òf e hende ku a bin segun abo tin tur e eksperensia ei ku e tin. Ke ta bota inkerí ku un ovo, laga e persona ei ora ta un counterpartner di un hende di nos di Boneiru ku por akapará e trabou, komprondé e trabou, anto sigui e trabou en bes di sigui paga ovo. Mi ke mi ke djis ilustrá algu, no? Un di e dos personanan ku awor ki MPB ta siendo problema kuné pa drenta servisio ta preferá pa no hinka e persona den servisio, pero dun'é un ovo p'e traha tòg den gobièrnu. Esei prebe tambe nos tin. Nan pidi nos tin hende Dit den ovo. normal. Kende si mi kono den bon den asta den ovo tin basta sèlve. No. Pasobra mi mester tantu ovo tampoco mi ke men di Esei esei ta kos ku nos esei ta kos ku nos no tin bista riba e periodonan di e ovonan ni kiko tur ta kome bebe den e ovonan di e personanan pasobra ta konan privá zogenaamd entre esun ku ta dona e ovo anto esun ku ta ta firma e ovo. Entonces e ta asina simpel nos no tin un bista riba nan nos sa solamente ku ta bin un bedrag anto esei ta lokual ku nos por risibí komo informashon ta paga tantu sèn na ovo anto hopi nos sa ku e ovonan ta kostando nos entre 1.1 òf 1.2 mion dòler pa aña. Nos ultimo pregunta, pueblo ta sufriendo, prijs di coriente, awa ta subi, ok, comestiblesnan ta subi, prijs di gasolina ta subi, anto nos tin politiconan, mi ta bisa bosnan, pero e grupo di politiconan cu no por yega na otro pa atende cosnan di pueblo, anto e ta zona tog den pueblo, bo ta sinti loke nan ta remarca cu ta bringando pa posicion di cierto hendenan di ambos banda cu tur esakinan. E no ta lamenta bosnan cu na lugar di goberna pa pueblo e ta kita smak tambe pa bay vota otro aña pasobra e cos aki ta asumi efecto tambe riba politiconan di Boneiru. Mi ke mi ta mi ta completamente di acuerdo Aimet ke meni cu e puntonan ey ta puntonan cu mester worde atende sin mas. Nos ta di acuerdo tambe cu e pleitamento constantemente den un coalicion no ta yuda e totalidad no yuda e causa pesey mes nos a dicidi cu nos ta stop di pleita basta pleitamento nos ke pleita mas. Si nos a sigui den gobernashon despues di e próksimo eilandsraad ku lo bai tin, ta nifiká ku nos lo ke hasi ku partnernan serio ku por komprondé otro anto ku nos por yega final di elekshon 2027. Pa bai yega na e elekshon 2027. Sí, diferente moshon a wòrdu pasá. Señora Silverio mes a pasa su di koriente e mei di si bo awo na mi na bon pregunta pasobra nos ta yega na e puntonan di moshon ei. Tin un par di moshon a wòrdu pasá. Tambe nos a papia spesífikamente riba algun di e detayenan ku ta primi awor aki. Esun di koriente ta unu. Señora Salma Silveira a pasa moshon, e ta den ehushon na parti di BC pa mira unda i kon ta akomodá fondo pa por yega na suavisá e peso ku tin pa nos komunidat. Kisas no ta tur hende bai gosa di e benefisio ei òf e supsidio ei, pero si esnan ku tin mas nesesidat lo bai benefisiá di esei. Pero si nos siempre kada bes di nobo ta bin ku Akusashonnan baho, fis, asta fis den den nos komunidat. Mi ta komprendé e pueblo tambe ta sufri bo di henter e situashon, pero pone boso un rato den nos sapato, den nos posishon, laga nos sa si algu asina ta aseptabel pa sigui pa nos por sigui karga un koalishon ku no ta respetá e otro partinan di koalishon. So si nan ta respetá e otro partinan di koalishon. Mene MPB mester hasi ku Salma Silverio ku UPB, anto nan no ta traha un komishon asina ki sin informá nos. Pregunta? E ta riba e ta riba e res, e ta riba e sistema di Konseho Insular, tur moshon ku wòrdu pasá ta riba e sistema di res. Señor Tomo Casero. Manera nos por konkluí ta den kròk komishon. Ta un komishon pa atendé asuntunan problemátiko agudo. E samenstelling ta un ku sinku miembro, entre otro toezichtnan pa RNO, ROB, kinan di di un ehekutivo. Pero e komunikashon ta e problema òf e kontenido di e kròk mes ta e problema? No, ta bai pa ta bai ta bai pa e ta bai pa e totalidat. Nos kisas asta ku nos haña nos por haña nos mes ta bai di akuerdo ku un komishon, no tin problema. Pero nos mester delineá si den koalishon kiko eindelijk e nifikashon di un un komishon asina lo lo nifiká. Kiko ta e konan ku nos mester òf kisas mester hasta ampli'é. Pasobra ta papia riba sierto áreanan di di problema, pero Boneiru tin mas áreanan di problema. Anto kisas e komishon mester wòrdu hasi di tal manera ku por akapará mas problema na mismo den mismo momento. Pero si e ta bai manera ku ta bai awor aki ta nifiká ku nos no tin un grip, nos no sa nada ki ta pasando den e komishon ei. Nos a seta lamentabel. Esei ta lamentabel. Sí. Boso tin kombersashon òf tin un indikashon kaba kon konsehal Silveri ta papia situashon aki? Nos ta den komunikashon ku konsehal Silveri. Mi ta kere James ta tin komunikashon kuné últimamente, esaki pa ayera. Anto nos nos ta partisipando na su persona di kada stap ku nos tuma di modo ku e ta e ta wòrdu informá. Mi ta mi ta mi tin ku bisa ku den e último reunion ku nos a tene kòrtiku di koalishon kaminda ku e nos a wòrdu skòrsa pa tempu kaba no tabatin sufisiente momento tempu pa atendé tur e puntonan. Señora Sama Severdi tambe a keda konfrontá ku e hecho di e besluit di kròk aki ku nos e tampoko nos ni parti di koalishon no tabata sa. Dus si nos tin komunikashon ku Sama Silveri, e ta na altura di e stapnan ku nos ta tumando, anto nos lo sigui mantené tambe den den komunikashon pa lo ta trata e próksimo desaroyo naturalmente. Mi ke proponé ora pa nos. Dis un laatste pregunta. Sobre e komishon di Crowley mes, nos komprendé ku e ta un besluit di BC ku diputado Yunus tambe for ta bay? Si, nan ta na BC, si. Nan ta na BC. Atrobe mi ta bisa nos hendenan. Den BC ta sali un punto di bista ku ta algu di buena fe ku wòrdu trese dilanti anto ku el a wòrdu tambe atendé den koalishon. Nan no sa mihó, dus nan ta mira e ta wòrdu spliká dor di un kolega diputado esaki mihó kos ku nos hasi awor aki, pero nan ta bisa bo sa kiko ku no a wòrdu papiá mes òf no a wòrdu diskutí mes ku koalishon. What about pa nos hasi asina? Por, pero nan ta sali un punto di bista ku nan ta konfia un kolega diputado ku ta bin ku algu. Ku e ta presentá pa nan wòrdu e ora pasá. Anto tin mas, tin mas ku sa e ora pasá den BC. Ta esei so. Mi ta komprendé ku BC wak atrobe e parti dualismo si nos, si nos, si nos tabata, mene nan ta bisa forsa bara riba e parti dualismo anto e koki lo no por a pasa. Di e manera ei. Di e manera aki no. Dus ta un prueba ku UPB ta respetá dualismo. Dus diputado Yunus tabata voor of kontra di e. No, di mester ku pasa nifiká mi mas si ta tegen mes no. Nos no sa, nos no sa e votashon kon la bai, pero si ta unánime ta nifiká ku e ta oke, pero si mas si e vota kontra mes, anto e otronan vota na fabor, so den BC, den Bestuurscollege ta kuater voto tin. Tres diputadonan ta uni gezaghebber. Dus un hende vota kontra mes, e tres otronan bisa dal bai, kemente esei ta pasa. Awor naturalmente bo ta hasi bo ta hasi un handtekening si ku diputado X no ta di akuerdo ku el a pasa di forma ei. Por. Pero atrobe e ta bai a base di buena fe. Kemente bo tin bo tin bo ta suppose di bai a base di buena fe kolegial den boso kolegio. Anto riba e kona bo ta kumini bo so, bo ta laga bo koleganan riba di vota mee ku e no ta korekto, anto nos ta kere ku esaki ta algu ku mester atende den koalishon. Si, den politica nos sa cu muy probablemente sea nan bay mantata of nan lo bay di prensa, esta MPB, nan lo bay defende papia di nan banda tambe. Anto si acaso bin un, laga nos bisa ya, nan defende bon of zo, kico ta e siguiente paso? Ami no ta comprende kiko nan lo bay defende bon pasobra esaki ta algo un hecho. Mi ta duda ku nan por bay defende bisa ku e komishon aki no ta existi. Pasobra tin un besluit ku a mustra ku el a wordo institui, un instellingsbesluit, e besluit t'ey, anto ora nan mester splika ora si esaki ta bèrdat si òf no. Anto nan splika tambe dikon nos nan no a papia den un reunion di coleccion cu nos. Si, asina simpel. Ke men di, un tin nada pa sconde, nos transparente a tei nan, anto si ni maske si nan bin cu cualkier splicacion y bolbe usa por e troce palabra atrobe, ta nan libertad, ta nan manera di funciona, UPB no ta traha cu MPB mas p'e periodo aki cu falta, pero un punto nos a pone patras, e ta bira coma, nos a purba, nos a purba tur manera, cuatro luna largo. Basha tur sort di awa den liña. Tin ta bira awa. Diputado ku ta bin ku no ta vak di poder nos a aseptá. Ke men yin kos nos a pone huntu pa por sigui dilanti. Pasobra e pueblo aki no meresé pa tin problema konstantemente den un koalishon. Por ta bon nan pa bisa pasobra mi ntende ta ya ta a eksigí ku nos lider mester a sali for di den e biro di diputado pasobra e lider mirando ku lo bira lider e por tin influensia pa stroba e diputado di MPB pa funshoná. Bueno, hopi kos nos ta bai di akuerdo kuné pa por basha tur sort di awa den biña pa e koki funshoná. Pero asina mes nos ta mira ku ni mas kiko nos hasi, kon nos hasi, mi no bisa wor di un sangura, un muska, un lèbè lèmbè, tur e kos pasa ta problema. E mester bira un problema pasobra MPB tin pa hasi problema. Anto nos no ke ta den mas problema, nos ke ta den mas pleitamentu, nos ta kla ku MPB. Nos ta kla ku MPB. No tin mas espasio, no tin mas espasio. Hasi glas, hasi glas a kambia kolor. Bon, ami ke gradisí prensa, den e kaso aki tur esnan ku ta presente, anto esnan ku a sigui nos. Of ta bai sigui nos. Danki pa e spasio. Anto nos di UPB semper lo keda abrí pa duna kualke deklarashon ku ta nesesario na bienestar di nos komunidat. Danki. Danki pa boso koperashon ku por a informá pueblo debidamente e sirkunstansianan pa ku nos gobernashon aktual. Esaki tabata e konferensia di prensa.